Итиннэ суммата хас диэн? Улахан наада. Маннык киирим эрэ дьоҥҥо маннык. Бу көстөн эрэллэр дии. Ону ханна улаатыннарабыный? Саргы Васильева көһүннэ. Эн бэйэҥ эмиэ көстөр Көрсүөххүн наада. Алло. Оттон түлүппэнниэхтээхтэр ити түлүппэннээбэтилэр да? Аа? Аа, билигин эрийэ дии эрэ. Оттон аа, хөп хөп эрийиим ити. Хайа ичаана кэлэр Ханан кэлэлэрин олох. Эмма бэри күндү баллыккин олох. Туох булла Тура баттанной баши улаппын бузум дегети олох. Ханна хеджер болоо чөчү бэйта хайытыла. Били оҕорумаары били. Дибит то тактара бу киирдибит сапайсена. Аа. Иллэбин да Марина. Мунньахтыы олоробун дии. Мунньахтыы олоробун. Баран түстэн. Тоттооххун бал. Тоттоо. Үтүө күнүнэн бука баһаалыста микрофоннаргытын араарыҥ, саҥаҕыт барыта иһиллэ турар. Издательская компания «Айар». Эбисиктэр ыыппыттар. Здравствуйте. Пахай чэбин мин очуоппун албат булан дии. Тииппэбин көрөн олорбу. Онно ханна хайыыбын? Тилипиэммиттэн быраҕабын ээ. Аҕалана илик быһыылаах киһигин. Культура народа слагается из Дьоллоохтор бары аһаҕас тураллар эбит. Бэр уруокка биэрминиэхэ. Ити компьютерым көстөр да. Ити туохпун көрүм эрэ реферат диэн ошумнас. Словардары бастаан кэпсиир каталогтары. Указателлэр наадалар. Указатели какие? Энциклопедия берем да. Берем буолан диэн. Энциклопедия. Учительская Көрдөрөн дьэ. Мин биир төттөрү баһанын Энциклопедия. Добрый день, дорогие друзья! Начинаем презентацию электронной библиотеки акционерного общества «Национальная издательская компания АЯР» имени Семена Андреевича Новгородова в рамках декады, посвященной Дню родного языка и письменности в Республике Саха-Якутия. Тема сегодняшней нашей встречи – работа сайта ayarlib.ru тематического плана социально значимой национальной литературы, выпускаемой при государственной поддержке. Разрешите представить участников сегодняшнего мероприятия. Георгий Петрович Андреев, заместитель министра инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия. Владислав Валерьевич Левочкин, первый заместитель министра культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. Туяра Семеновна Абрамова, заместитель руководителя отдела общего образования Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия. Иван Васильевич Мигалкин, народный поэт, председатель Союза писателей Республики Саха-Якутия. Гаврил Гаврилевич Андросов, заместитель председателя правления Союза писателей Якутии. С нами на связи руководители муниципальных и школьных библиотек республики. Слово предоставляется генеральному директору Национальной издательской компании «Аяр» Августу Васильевичу Егорову. Пожалуйста. Күндү коллегаларбыт, бүгүҥҥү презентация бары кыттыылаахтара. Куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, пандемия буолан сыыппара эйгэтигэр түргэнник киирэн иһэбит. Онон билигин хантан баҕарар онлайн киирэн кэпсэтэр буолбуппут сүрдээх табыгастаах. Бу билигин манна Zoom-ҥа 100 киһи киирэн олорор. Өссө YouTube-ка эмиэ трансляция бара турар. Онон сүрдээх элбэх киһи киирбититтэн биһиги үөрэбит. Добрый день, уважаемые участники сегодняшней презентации. Я от имени Национальной издательской компании «Аяр» поздравляю всех с декадой родного языка и письменности и сегодняшней презентацией нашего сайта ayarlib.ru. Это название состоит из двух составляющих. Аяр – это название нашей компании, и LIB – это укороченное слово от английского library – библиотека. Сайт предназначен для наших муниципальных и школьных библиотек. Как вы знаете, наступивший 21 год издательство вступило с новым именем Аяр. И многих это до сих пор вызывает удивление, какие-то вопросы. Поэтому я вкратце для наших коллег, библиотекарей, хотел бы объяснить об изменении названия нашего издательства очень коротко, чтобы вы смогли объяснить это и вашим читателям. Название Бичик стало за последние десятилетия общеизвестным брендом, для каждого из нас. Но оно тоже было не всегда так. Предприятие основано в далеком 26 году. Кстати, мы, наша компания в этом году отмечает свое 95-летие. Меняла свое название несколько раз. Якутгосиздат, Якутиздат и другие были названия. В 2007 году указом президента республики нам было присвоено имя первого ученого-лингвиста из народа Саха Семена Андреевича Новгородова. Именно из названия его букваря «Бастаҥҥы сурук-бичик», изданного на основе того исторического алфавита, было выбрано название «Бичик», под которым 27 лет издатели достойно работали, создавали, творили для наших дорогих. А на сегодняшний день мы гордо и с честью несем имя нашего первого ученого-лингвиста Семена Андреевича Новгородова. Поэтому вот, и, вот и имя его букваря, первого букваря Сурук-бичик, ну, это не обязательно. Мы посчитали, имя Семена Андреевича Новгородова у нас остается. Сейчас издателям намного сложнее, поскольку приходится конкурировать не только с ТВ и кино, как это раньше было, но и с интернетом, социальными сетями, ютубом, компьютерными играми и так далее. Можно сразу сказать, что это неравный бой, в связи с чем жизнь требует иных подходов, новых маркетинговых, презентационных мероприятий, в том числе и смены логотипа, вывода бренда на новый рынок. Именно по этой причине мы решились на проведение ребрендинга, чтобы выйти на другие книжные рынки за пределами республики. У нас уже есть опыт работы на российском книжном рынке, есть проекты, которые уже снискали внимание и признание на российском уровне. Выбирали название нового бренда внимательно. После долгого обсуждения остановились на слове «Айар», благозвучное на якутском, русском и английском языках. Слово в переводе с якутского означает «творит», «созидает». Название «Бичик» читатели других регионов России неправильно толковали как «бичик», думая, что корень слова здесь «бич». И многие негодовали и спрашивали. Поэтому вот есть даже такой нюанс. Вот поэтому новое название не есть переломная перемена нашей деятельности. Мы также продолжим нашу основную миссию, миссию по сохранению языка, литературы и культурных традиций народов нашей республики. Прошедший год из-за пандемии и связанного с ней кризиса сильно ударил по книгоизданию. Резко снизилась покупательская способность населения, снизились и наши показатели. По тиражу на 33%, по количеству наименований на 15%, в целом наши продажи упали на 11%. Но, несмотря на данные трудности, мы надеемся, что процесс развития книгоиздания будет продолжаться и дальше. В нынешнее сложное время книгоиздание с помощью новейших технологий выходит на новый виток развития, на цифровизацию. В прошлом году произошло историческое событие для нашей республики, для всех нас. Так, наша республика стала победителем 6-го всероссийского конкурса «Самый читающий регион» и литературным флагманом России. За этой победой многолетний труд библиотекарей, издателей, писателей, распространителей книжной продукции и большой вклад и поддержка правительства республики. В связи с чем я еще раз всех нас поздравляю с этой победой. Очень ценим многолетнее сотрудничество с нашими библиотеками, Нет, И ну, надеемся на взаимопонимание и дальнейшую хотела. У плодотворную них, типа, вы работу. не можете попасть на Коллеги, я конференцию, слишком много прошу здесь, если кто-то всех типа выйдет, выключить то микрофоны. Ну, эта девка меня Здесь включила, она вот очень так говорит, ну, давайте я вас включу. другие шумы, разговоры, которые мешают. Коллеги, прошу всех выключить звук. Спасибо. В течение 16 лет наша компания безвозмездно передавала во все школьные и муниципальные библиотеки нашей республики книги тематического плана социально значимой национальной литературы, выпускаемой при государственной поддержке. 18 декабря 2019 года на заседании Общественного редакционного совета, где входят представители правительства, министерств, ведомств, различных институтов, писателей, было принято решение о прекращении безвозмездной передачи литературы школьным и муниципальным библиотекам на основании письма Министерства финансов нашей республики, информирующего о том, что безвозмездная передача библиотечным фондам социально значимой национальной литературы, изданной по тематическому плану получателям субсидий, не соответствует части 1 статьи 78 Бюджетного кодекса РФ. В соответствии с частью 1 статьи 78 Бюджетного кодекса субсидии юридическим лицам, производителям товаров, работ, услуг предоставляются на безвозмездной и безвозвратной основе в целях возмещения недополученных доходов и финансового возмещения затрат в связи с производством и реализацией товаров, выполнением работ, оказанием услуг. В связи с чем мы не можем безвозмездно передавать школьным и муниципальным библиотечным учреждениям, организациям республики издания, выпускаемые при государственной поддержке, поскольку не соблюдается безвозмездность предоставления субсидий. Бюджетный кодекс РФ – это федеральный закон, и не исполнять или игнорировать его мы никак не можем. Поэтому издательство в целях обеспечения библиотек республики электронными версиями книг, выпускаемых по тематическому плану социально значимой национальной литературы, разработали данный сайт. Сайт ayarlib.ru, хотя не в полной мере, но возместить библиотекам тот пробел, который возник из-за приостановления безвозмездной передачи библиотечным фондам социально значимой литературы. И надеемся, что данный сайт будет полезным вам и читателям ваших библиотек и нашим общим читателям. Спасибо за внимание. У меня все. Спасибо, Август Васильевич, за столь широкое, интересное выступление. Так, сейчас слово предоставляется заместителю министра инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия Георгию Петровичу Андрееву. Пожалуйста. Да, всем здравствуйте. Так неожиданно видеть здесь так много людей, 100 человек. Да, я думаю, даже желающих было бы еще больше. Тут, видимо, определенные технические нюансы есть. Всех рад вас видеть, да. Ну, отрадно встречаться здесь при таком событии, потому что событие очень высокое, да, это открытие, вот, или, получается, электронной библиотеки. Вот компания Бичик, да, вот, как сейчас вот упомянул руководитель, что она действительно сейчас очень сильно трансформируется, да, и след за интернетизацией, да, и цифровизацией всех отраслей, да, и это, конечно, вот тоже не попустило и печатную издательскую деятельность. Но вот сейчас мы наблюдаем, что инициативу мы начинаем перехватывать в свои руки, да, и практически всю продукцию уже можно покупать не только в магазинах, но и в электронном виде. Со стороны правительства могу сказать, что с нашей стороны деятельность БИЧИК сейчас как бы поддерживается на всех уровнях, да, и даже вот учитывая сложную экономическую ситуацию, которая сложилась и во всем мире, да, в связи с пандемией, финансирование БИЧИКа сохранилось и защищено в объемах прошлого года. Да. Мы надеемся эту позицию отстаивать и в связи с развитием дальше продолжить и, возможно, в связи вот с таким большими темпами цифровизации, да, мы, наверное, пересмотрим также программу и, возможно, и постараемся увеличить финансирование, ну, с следующего года. По поводу поддержки якутского языка, да, вот в рамках указа главы о присуждении грантов в 2020 году в грант в размере 1 миллиона рублей был присужден автономной некоммерческой организации Информационно-исследовательский центр «Наследие народа Саха. Язык. Духовное богатство» по направлению «Язык. Душа народа. Сохранение и передача новым поколениям красоты и богатства родного языка». Вот по результатам цифровизации, да, вот у нас сейчас есть такой новый тезис. Помните, вот Билл Гейтс сказал в 90-е годы, что если вашего бизнеса нету в интернете, вашего бизнеса не существует. Мы сейчас перефразировали этот его тезис, да, и воспринимаем этот тезис по-другому. Если вашей литературы и языка нету в интернете, его не существует. Да? Поэтому вот деятельность БИЧИК в цифровизации якутской литературы, она в этой деятельности она неоценима и принимает как бы, ну, ведущую роль. Со своей стороны хочу сказать, что сейчас вот ведется очень большая работа со всеми площадками глобальными, мировыми, да, и, ну, наша цель – это чтобы якутский язык был представлен, якутский алфавит на всех площадках, во всех соцсетях. Это вот Google, в частности, у него, допустим, внутри YouTube, да, это вот Facebook, Instagram. Сейчас на данный момент якутский язык включен в Яндекс-переводчик. Ну, конечно, мы все уже об этом знаем, да, у него есть определенные там проблемы, да, но большой путь начинается с маленьких шагов. Мы надеемся в этом направлении развиваться, да. Сейчас вот на Яндексе можно перевести на якутский, либо с якутского на 98 языках мира. И я надеюсь и уверен, что роль в цифровизации якутского языка у БИЧИКа, да, ведущая роль. Просто сейчас пока никто этот флаг высоко не поднял, да, этот флаг вот старается поднимать Август Васильевич. Спасибо им большое, да. Мы желаем успехов всему этому проекту, будем содействовать, мы всегда на связи. Поздравляю всех еще раз с этим таким светлым днем. Спасибо. Спасибо, Георгий Петрович. У меня к вам просьба нас именовать Аяр. Мы уже Аяр, вы уже в курсе давно. Спасибо. Спасибо. Слово имеет первый заместитель министра культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия Владислав Валерьевич Левочкин. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Мне очень приятно от имени Министерства культуры и духовного развития поприветствовать всех участников сегодняшней презентации. Поздравляем коллектив нашего книжного национального издательства Августа Васильевича и, конечно же, ну вот всех наших коллег, с кем мы уже работаем на протяжении многих лет. Считаем, что действительно вот это решение является верным и позволит нашему книжному издательству получить второе дыхание, получить вот новый вектор развития. Очень надеемся, что мы также останемся надежными нашими партнерами по реализацию социально значимых проектов в сфере литературы. И в этом отношении, конечно, мы в большей степени сотрудничаем через нашу библиотечную сеть. Библиотечная сеть республики является одной из крупнейших в стране. У нас 502 библиотеки. Две из них имеют региональное значение: Национальная библиотека и библиотека для слепых и слабовидящих. И, конечно же, вот очень значимым достижением для нас последних лет стало присвоение статуса самого читающего региона и статуса флагмана чтения в Российской Федерации. Это наша совместная победа, к которой мы очень долго шли, очень долго мы не могли войти в число победителей. На протяжении нескольких лет работали. Это наша совместная работа, работа нашей национальной библиотеки и книжного издательства. Ну вот в прошлом Бичик, да, конечно же, очень была такая кропотливая работа для того, чтобы обеспечить все те требования, которые выдвигаются конкурсантам, и мы смогли их вместе обеспечить. Конечно, если бы мы не сплотились вокруг этой задачи, мы бы не достигли такого результата. И сейчас вот у нас тоже ожидаются очень знаменательные события. Мы готовимся к приезду Дмитрия Глуховского и Андрея Геласимова в составе группы, которая проведет у нас тотальный диктант. Впервые город Якутск встречает, ну вот, чтецов тотального диктанта у себя на площадках. И как раз-таки вот город Якутск стал, получается, четвертым городом в стране, который принимает вот эту вот акцию у себя дома. Это очень большое доверие, очень большая честь. И действительно, вот наш национальный регион, он известен тем, что мы проводим очень большую работу. Может быть, конечно, у нас есть какие-то внутренние ограничения, внутренние конфронтации, какие-то внутренние, скажем, неотрегулированные наши процессы, которые каждый год тоже вот мы на них сталкиваемся, но тем не менее вот это показатель того, что у нас проводится очень большой фронт работы, в том числе по книжному издательству, которое печатает книги, конечно же, не только на якутском языке, но и также на русском языке, и на языках коренных малочисленных народов Севера. И то, что мы в национальном регионе встречаем чтецов тотального диктанта, которые читают текст на русском языке, у нас одни из тоже самых высоких показателей по стране по участию в тотальном диктанте, по результатам участия в тотальном диктанте, по оценкам, которые получают наши, ну, вот, участники этой акции. Это, конечно, очень значимо. И у нас тоже там запланированы совместные мероприятия. Мы надеемся, что пройдет презентация книги Геласимова, которая издана Национальным книжным издательством на якутском языке. Это, конечно, тоже вот такое событие, знаковое событие, которое имеет значение для всей нашей республики. Ну, хотим пожелать дальнейших успехов и реализации новых творческих прорывных проектов. Наше книжное издательство одно из лучших в Российской Федерации. Мы следим за всеми вашими победами, очень радуемся, когда ваши заслуги признаются на самом высоком уровне. Мы считаем, что это очень правильно, очень обоснованно и, конечно же, со своей стороны хотим всячески этому способствовать. И надеемся, что все вот неотрегулированные вопросы, которые у нас возникают, в дальнейшем обязательно найдут решение, и мы сможем плодотворно совместно работать в дальнейшем. Спасибо. Спасибо, Владислав Валерьевич, за добрые слова. Спасибо. Слово предоставляется заместителю руководителя отдела общего образования Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия Туяре Семеновне Абрамовой. Пожалуйста, Туяра Семеновна. Добрый день, уважаемые участники презентации. От имени Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия поздравляю вас всех с декадой родного языка и письменности и наступающим Международным днем родного языка, который состоится 21 февраля. И поздравляю нашу, наших бессменных партнеров, наших лучших партнеров, национальную издательскую компанию «Айар» имени Семена Андреевича Новгородова с презентацией нового сайта. За все годы существования Бичик стал одним из самых узнаваемых брендов республики, и многие за пределами не только нашей республики, и не только нашей страны знают о нашей республике, о нашем северном крае именно из изданий нашей издательской компании. И сейчас ребрендинг, мы уверены в том, что позволит нашим партнерам выйти на новый всероссийский и международный уровень и закрепить там позиции одного из лучших издательств, у которых самые качественные книги, самые хорошие авторы и самые хорошие учебники. Конечно, они внесли самый огромный вклад в развитие чтения, и не только в развитие чтения, но и в сохранение и развитие языков нашей республики. И стали основой для организации обучения на родном языке и для изучения родных языков, это якутского языка и языков коренных малочисленных народов Севера, которые изучаются в наших школах. Без их учебников, учебных пособий, изданных программ, электронных учебников, конечно, ни о какой организации учебного процесса не могла бы идти и речь. В настоящее время у нас якутский язык изучают почти 80 тысяч человек, из них 50 тысяч детей обучаются на родном языке, 30 с лишним тысяч изучают свой родной якутский язык, и более 2000 наших детей изучают языки коренных малочисленных народов Севера именно по учебникам, которые изданы компанией, ну, будем уже называть их по новому имени, Айар имени Семена Андреевича Новгородова. Сейчас время не стоит на месте, очень много изменений, и все больше идет переход на цифровизацию, на информационно-коммуникационные технологии. И мы очень рады видеть, что наша национальная компания находится на передовом крае этих изменений, и с помощью их электронных книг, с помощью сайта мы надеемся, что изучение родных языков только укоренится. И, конечно, это у них не только учебники, у них очень красочные, хорошие издания, хорошая художественная литература. Я сама очень люблю покупать книги, изданные нашей издательской компанией. И, конечно, наши школьные библиотеки, у них очень большие, хорошие коллекции книг, которые были изданы этой компанией. И необходимо отметить, что у нас в 2019 году указом главы республики была утверждена государственная программа сохранения и развития государственных и официальных языков Республики Саха-Якутия сроком на 5 лет. В прошлом году, к сожалению, из-за финансовых трудностей, в том числе связанных с эпидобстановкой, средств на реализацию мероприятий не было. Но в этом году нам выделены неплохие деньги, хорошие деньги на разработку нового поколения учебников для изучения родных языков, для мероприятий по поддержке чтения и также для создания, вернее, принятия мер для организации Извините, трансляция прерывается, если поступают звонки. И ну, мало, конечно, что деньги были выделены, сейчас необходимо их именно направить на дальнейшее развитие и системы образования, и поддержки чтения. И мы надеемся на помощь наших партнеров, компании Айар, на проведение вот этой системы мероприятий. Еще раз поздравляю вас и желаю вам дальнейших творческих успехов. Спасибо. Спасибо большое, Туяра Семеновна. Вот как сказала Туяра Семеновна, вот мы давно плодотворно работаем, сотрудничаем с Министерством образования. И просто хочу дополнить, что мы тоже давно издаем формы электронных учебников. А вот электронные формы учебников – это, ну, образно говоря, это высший пилотаж электронных изданий. Там и можно проходить тест, послушать сказку, там что-то посмотреть, видео, аудио, и даже можно играть. Поэтому вот наше сотрудничество, это очень дает очень хорошие плоды. И даже вот в прошлом году, во время пандемии, мы предоставили вот электронную форму учебников на нашем сайте, на нашем основном сайте, бесплатно для наших учителей, учеников. Спасибо, Туяра Семеновна. Слово имеет заместитель генерального директора Валерий Николаевич Луковцев. Пожалуйста. Микрофону, пожалуйста, холбооҥ эрэ, Валерий Николаевич. Так, үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, биир идэлээхтэрбит, кинигэ бу сайдарын, дьон ааҕарын, билии-көрүү эбинэрин туһугар, бар дьоҥҥо тарҕанарын туһугар үлэлии-хамныы сылдьар кэллиэгэлэрбит. Арбын үчүгэй харахтаатыбыт да. Вот как раз национальное издательство «Айар» вот очень хороший подарок для всех жителей нашей республики, для населения. Вот сделал в связи с созданием этого сайта. Раньше мы по своей доброй воле вот старались безвозмездно передавать вот книги всем библиотекам республики, в том числе школьным. А нынче это бюджетным законом и по экономическому положению вот нашего издательства нынче это не получается, как вы знаете. Поэтому мы вот, следуя, поддерживая политику цифровизации, освоения новых технологий, вот, создали такой сайт. Поэтому это очень большая поддержка населения, в том числе наших писателей, потому что и когда мы безвозмездно передавали литературу, очень многие библиотекам не доходили эти книги, потому что вот существовали транспортные проблемы, там, проблемы доставки, и это Минобразование и Минкультура Национальной библиотеки, и поэтому это не совсем, не всем эта литература доходила. А нынче во всех уголках нашей республики, районах, наслегах, муниципальных библиотеках будут доступны новинки вот, наших писателей литературы, новинки литературы и вот, юбилейные книги вот, по разным знаменательным датам. Поэтому это большой прорыв. И, как мы знаем, вот мы по инициативе нашего Ил Дархана в прошлом году наша библиотека участвовала второй раз и победила вот сами читающие конкурсе, на конкурсе «Самый читающий регион». Нынче мы литературный флагман России, поэтому и как это наше руководство говорил, и министр культуры и духовного развития Юрий Степанович Куприянов, мы не должны опустить эту планку. И для охвата, вот, охвата всего населения, многих читателей республики, это очень будет большое подспорье. И пользуясь моментом, мы вот со многими улусными библиотеками работаем, держим связь вот, по многим вопросам, и мы очень хорошо наслышаны об их проблеме. Дело в том, что начиная с прошлого, значит, 2019 года, по связи с изменением, с изменением статьи 1 Закона Республики о закреплении за сельскими поселениями Республики Саха-Якутия вопрос совместного значения с 1 января 2020 года все библиотеки перешли на районный уровень. Но вот, на, и вот в связи с изменением распоряжения правительства республики, которое было издано в 2017 году об утверждении минимальных финансовых затрат по вопросам местного значения городских округов, муниципальных районов, городских сельских поселений Республики Саха-Якутии и единых нормативов расходов на оплату коммунальных услуг муниципальных учреждений Республики Саха-Якутии, применяемых в рамках мест бюджетного регулирования, почему-то выпал пункт о, о финансировании комплектации муниципальных библиотек. И в связи с этим наши вот, наследные, улусные муниципальные библиотеки попали, попали очень очень-очень трудное положение. Потому что и главы районов улусов, если бы хотели финансировать вот на эту статью, эта статья нигде не предусмотрена по закону по нормативно-правовым актам. А библиотекам, в свою очередь, очень сейчас трудно стало выбивать вот, финансы на комплектации. И поэтому сейчас везде все зависит от, от сознательности, так сказать, вот, местных администраций. Если, как, например, в Усть-Алданском улусе, Барагонской и Миринской библиотеке всегда из года в год вот, предусматривается ну, довольно-таки большая сумма. Это, конечно, заслуга вот, руководителей библиотеки Акуемовой Базары Николаевны, но не все не могут, не могут это отбивать такие суммы, и очень многие, многим библиотекам, начиная с прошлого года, особенно в этом году, предусмотрены очень минимальные суммы. Все это в конечном счете сказывается на посещении, посещаемости, это посещаемости и вот комплектовании библиотек, убытки остаются, остаются простые граждане, читатели. И вот культуру, такое значимое культурное учреждение библиотеки, и в конечном счете и мы издатели. Потому что если у нас библиотеки более-менее покупали вот нужную для них литературу, нынче этот, этот расходы совсем стали минимальными. И мы не можем винить в этом библиотеке, нашей библиотеки. Поэтому мы этот вопрос довели до заместителя председателя Республики Саха-Якутия Местникова Сергея Васильевича. И вчера тоже мы, когда были на приеме у руководителя секретариата Георгия Николаевича Михайлова, тоже вот осветили этот вопрос. И мы не должны опустить ниже планку, взятую вот в эти годы, и обязательно должны вот всем миром, всем заинтересованным вот сторонам, усилиями этих сторон мы должны добиваться. Руководство это понимает. Конечно, очень много вопросов имеются, но такие вот досадные упущения должны быть исправлены. И мы надеемся, что мы сообща нашими вот культурными деятелями, писателями, библиотекарями, надеемся исправить это положение в скором времени. Спасибо за внимание. Мы от имени издателей благодарим наших библиотекарей, этих просветителей народных масс. Без библиотек не бывает, не бывает такого грамотного, разумного, сознательно патриотичного населения. Так что мы будем дальше вот, работать, сотрудничать, как и раньше, плодотворно. Спасибо всем за внимание. Спасибо. Просим приветственное слово сказать народному поэту, председателю Союза писателей Республики Саха-Якутия Ивану Васильевичу Мигалкину. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн эҕэрдэ тыллары этэригэр диэн тыл биэрдигин мин эҕэрдэ тыллары эппэппин. Көннөрү дьон кыһалҕатын, бибилитиэкэлэр кыһалҕаларын, кинигэни таһаҕастааһын кыһалҕаларын уонна суруйааччы айар үлэһит быһыытынан бэйэтин ааҕааччыларын булан тахсыбыт кинигэлэрин түргэнник атыыга ыытыыга дьон кэрэхсиир айымньыларын ааҕааччылары кытта көрсүһэн кинилэр санааларын истии саныыбын. Бэҕэһээ Владимир Михайлович Санги 85 сааһа туолбутунан эҕэрдэлээһин буолбута национальнай библиотекаҕа. Бу национальнай библиотекаҕа мин махтанарым баар өрүү суруйааччылары кинилэр олохторун, айар үлэлэрин билиһиннэрэн маннык үтүөкэн тэрээһиннэри тэрийиилэрэ буолар. Элбэх улууска сырыттым, хоту улуустарынан. Дьэ бу манна туох санаалар үөскүүллэрий диэн. Бичик таһаарбыт, баайар коллектив таһаарбыт кинигэлэрэ таһаҕастааһын кыайтарбатынан уонна кинигэ ыйааһына ыараханынан тиийэрэ уустук, уустугурбут кэмнэрэ. Бу уустугурбут кэмҥэ электроннай таһаарыылар диэн олохтообуттара олус үчүгэй, Оҕолор төрөөбүт тылларынан бэйэлэрин эйгэлэрин кытта билсэллэр. Республика олохтоохторо холобур сахалыы да билбэт буоллахтарына, нууччалыы таһаарыылар олус элбэхтэр. Айар кинигэ кыһата кэлиҥҥи кэмҥэ сүүрбэттэн тахса эбитэ дуу, сүүрбэччэ араас сиэрийэлэрдээх. Оҕо литературатыгар Туох баар эйгэҕэ барытыгар, кыылларга, көтөргө, күндү таастарга дьэ бу манныгы таһаара олороллоруттан билсэбит элбэҕин. Үгүстэр этэллэр, 70 сыллар улугуруу сыллар этэ диэн. Мин итиннэ айар үлэһиттэр улугурбатах кэмнэр этэ. 70 сыллар саҥаларыгар биһиги бары билэрбит авар Расул Гамзатовы, киргиз Чингиз Айтаматовы, кабардинец Алим Кишоковы, башкир Мустай Каримы, Онтон бу кэмнэргэ Чукча Юрий Рыбхаев, Манси Юван Шесталов, эбэҥки Литет Немтушкин да уонна да атыттар наһаа киэҥник ааҕааччыларга биллэллэрэ. Дьэ билигин этиэххэ сөп бу ыарыыларынан сибээстээн улугуруу кэмнэрэ баран эрэллэр. Ол аата ааҕааччы аҕыйааһына буолар. Ааҕааччы барыта электроннай тугунан кэпсэтэр, билсиһэр, оннугу ааҕар. Онтон мин тус бэйэм оҕо эрдэхпиттэн буукубаны билээт аахпыт буоламмын, кинигэни тутан хабан ааҕарбын сөбүлүүбүн. Дьэ уонна сорохтор болҕомтоҕо баттара буолуо календарь знаменательных дат диэн. Маны айар коллектив таһаарарын олус биһириибин. Сахалар аҕыйах ахсааммыт ахсааннаах буоламмыт, бэйэбит дьоммутун, бэйэбит киэн туттар дьоннорбут үбүлүөйдэрин, тугу үлэлээбиттэрин билэргэ дьулуһуохтаахпыт. Төһөнөн аҕыйахпытый да, биһиги күүспүт киэҥ билиигэ тардыстыыр. Ааспыт историяны сотор кыахпыт суох, туох баар үүнээйи барыта силистээх, мутуктаах буолар. Онтон биһи силиспит бу историябыт уруккута киниттэн араскы тахсан, силис тардыстан биһиги аал луук маспыт сириэдийэн иһэр. Дьэ уонна Ити оҕо литературатыгар кылгастык тохтуом. Оҕо литературата бу айар коллективка онно анаан отдел баар. Урут Марина Гаврильевна Макеева салайбыта, бу аҕыйах сыллаахха былырыыҥҥа дылы. Онтон билигин Марина Георгиевна Никифорова салайар. Мин бу коллектив үлэтигэр туохха тохтуохпун баҕарабын этэ. Бары Манна үлэлиэхтэрин иннинэ учуутал идэлээх буолан, оҕо аймаҕы үс сааһыттан, түөрт сааһыттан, биэс сааһыттан билиигэ-көрүүгэ тардыстыытыгар олус үчүгэйкээн өҥнөөх кинигэлэри таһаардыллар. Холобур, мин бэйэм биэс иэннээх буоламмын, оҕо литературатыгар болҕомтобун уурабын. Оҕолор барахсаттар, кырачааннар оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оскуола кыраһаастаах оҕолоро сөбүлээбит кинигэлэрин сыттыктарын анныгар укта сылдьан көрөллөр. Бу былырыын тахсыталаабыта оҕо кинигэлэрэ. Дьэ кинигэ диэн буолбатах карточкалар, отон, отон арааһа ити оҕолорго аналлаах кыыл арааһа үс тылынан нууччалыы, сахалыы тахсыбыттара. Дьэ бу маннык билэргэ туһуламмыт кинигэлэр, оттон карточкалар олус наадалаахтар эбит. Оҕо дьоппуоннар этэллэринэн үс сааһыгар дылы билэргэ кэрэхсэбилгэ үөрэппэтэххэ кини кэлин билиини ылыммат диэн. Биһи оҕолорбут хайда эрэ айылҕабыт уратытынан наһаа бэйэлэрэ элбэҕи билэ-көрө сатыыллар. Дьэ бу кэмҥэ көмөлөһөр кинигэлэр оҕо литературатын редакциятынан тахсаллар. Дьэ уонна холобур билигин этэллэр литературнай таһаарыылар, уус-уран таһаарыылар олус аччаатылар диэн ити барыта харчы суоҕун кыһалҕалара урут проза 25-30 тыһыынчанан, онтон хоһоон 5 тыһыынчанан тахсар эбит буолла билигин лаппа көҕүрээтэ эрээри, ааҕааччыга бу көҕүрээбит сыыппара тыһыынча буолбут, 2 тыһыынча тиийиэхтэрин гэр үлэлэһиэхпитин наада. Аны мин бэйэм сөҕөн турабын, 74 сыллаахха арай Юргис Капинис диэн латыыс доҕорум да диэххэ оҕо үөрэммиппит поэт дьэ кинигэтэ бастакы тахсыбытын көрдөрдө мин наһаа ымсыырдым туохха ымсыырдым диэн кумааҕытыгар уруһуйдарыгар онтон экземплярын көрбүтүм ити билигин наһаа ол сөхпүппүн 300 экземпляр этэ ити биэнчэ ыланнара ону ыйыттаан Юргес биһиэхэ прозаны 30 тыһыынча поэзияны 15 тыһыынча тиийэр этэ Оо, биһиэхэ ааҕааччы поэзияны эҥэрэр дьон аҕыйах, онон онон бу баччака экземпляр диэн. Онон ити экземплярдар аччаабыттарыгар олох хомойуман, ааҕааччыларга тиийэригэр кинигэлэр суруйууга тиийэллэригэр мин бэйэм сааһыран иһэр киһи быһыытынан алгыспын тиэрдэбин. Суруйааччы библиотеканы кытта эбээстэспэтэҕинэ кинигэлэрэ кыайан ис хоһооно арыллыбат. Онон ааҕааччыларга, библиотека бары үлэһиттэригэр уонна айар кинигэ кыһатын сыралаах үлэлэригэр ситиһиилэри баҕарабын. Спасибо. Слово предоставляем заместителю председателя правления Союза писателей Якутии Гаврилу Гаврильевичу Андросову. Гаврил Гаврильевич. Үтүө күнүнэн иһиллэр үчүгэй да. Иһиллэр. Оттон бу бүгүҥҥү биир Бичик кинигэ кыһатыгар айар буолбут Бичик кинигэ кыһатыгар үлэтигэр-хамнаһыгар суолталаах бэлиэ хардыыга үктэммиккитинэн уонна киэҥ куйаар эйгэтигэр өссө дириҥник, киэҥник киирэн эрэргитинэн Саха сирин суруйааччыларын сойууһун аатыттан бастатан туран итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уоннуттан бу туох диэн былыр эзотерическай үөрэхтэргэ киһи аан дойдуга өйө-санаата барыта ханнык даҕаны кэм, ханнык да үйэ өйө-санаата барыта биир, биир эйгэҕэ түмсэн, түмүллэн, үйэлэргэ сөҥөрдүллэн сытар дииллэр. Ол иһин урукабистар умайбаттар диэн Булгаков этэн турар. Онуттан киһи аймах үйэтин сааһын тухары санаабыт санаата өйө барыта бииргэ түмүллэн дьахталлан сытар. Онуттан бу интернет диэн сатаан туһаннахха оннук хайысхалаах эйгэ буолар. Онуттан бу сахалыы тыл, саха тылын сүөгэйэ, сүмэтэ, уус-уран өйдөбүллэр барыта түмүллэн, сөҥөрдүллэн бу саҥа сайтка киирэн иһиэхтэрэ, үйэттэн үйэҕэ хаалыахтара, кэнчээри ыччакка бу кинилэр сир ханнык да уһугар тиийбиттэрин иһин, баҕар Австралия, Соҕуруу Америка, Антарктида да буоллун, тиийбит саха дьоно, саха ыччата бэйэтин төрөөбүт тылын, төрөөбүт культуратын, литературатын бу сайтан билэр тосхоло уурулуннар ханнык диэн баҕа санаалаахпын. Онуттан бу сайт оннук тосхоллоохтук үлэлээн сайдан иһэригэр баҕарабын. Уоннуттан күн бүгүҥҥү олоххо-дьаһахха эргиллэн этэр буоллахха, оттон биһи Сахабыт сирэ сүрдээх киэҥ, Россия биэс гыммыттан биирин ылар, биэс Франция батар дииллэр. Онуттан бу бачча киэҥ сиргэ биир дьоҥҥо өй-санаа, билии, төрүт өйдөбүллэр, уус-уран өй-санаа, тыл сүмэтэ тиийиэхтээх, тиэрдиллиэхтээх. Онуттан ол миссияҕа бу сайт мин санаабар күн бүгүҥҥүттэн даҕаны үлэлээн хамсаан барыахтаах диэн көрөбүн. Уонна оттон билиҥҥи олохпут туругунан төһө төһөнөн тиражпыт түһэр ааҕааччыбыт биир өттүнэн аҕыйаабыт курдук буолбутун да иһин син биир ханан эрэ өрө көбөн тахсан кэлиэхтээхпит диэн көрөбүн. Онуттан ол ол өттүнэн оттон бу куйаар ситимэ биһиэхэ оттон хайдах даҕаны бу куйаар ситимиттэн туспа олоруп туораан хаалбаппыт. Бу куйаар арылын интернет куйаара арылынна, ыччаппыт оҕолор барыта бу куйаарга киирдилэр. Онуттан ол киирбит ыччаппыт ыччаппыт өйүн-төйүн сааһыланан бардаҕына син биир төрөөбүт тылын, культуратын, литературатын диэки эргиллиэхтээх, онуттан тоһуйа сытар маннык проектар оҥоһуллаллара бүгүҥҥү олохпут ирдэбилэ. Ол гынан барантан мин тус бэйэм санаабар биһи бэчээтинэн тахсар органнар холобур бу кинигэ, хаһыат, сурунаал, сахалыы тыл, сахалыы судаарыстыбаннай тыл, литература бигэ тирэҕэ мэктиэтэ буолар. Онуттан биһи государственнай тылбытын сайыннарар, тыыннаах хааларын үлэлиирин туһугар син биир бу эйгэлэр баар буолуохтаахтар. Онуттан бу күчүмэҕэй күннэргэ ол кэрдииспитин ыһыктыбакка салгыы баран иһиэхтээхпит, инникибит диэки хардыылыахтаахпыт диэн көрөбүн. Онуттан бу биһи Саха сирин суруйааччыларын сойууһа бу эйгэҕэ эмиэттэн Бичик кинигэ кыһатын, онуттан бу республика литературнай сурунаалларын кытары ыкса үлэлэһэ сылдьабыт, биир ситимнээхпит. Онуттан ол ситиммит өрүү баар буоллун, салҕанан истин. Уоннаттан син биир биир эйгэҕэ баар дьон быһыытынан сарын-сарыҥҥа өйөнсөн үлэлэһэн иһиэххэйиҥ диэн этэбин. Уоннаттан бу күн бүгүн Аҥаҥ бүттэ, говорит. Интернет ситимигэр буолбут кэпсиилэртэн оттон мин санаабар билигин эдэр ыалларга, орто саастаах ыалларга дьиэ кэргэнинэн ааҕыы өйдөбүлүн бу ситим быстан эрэр диэн көрөбүн. Онон бу эдэр ыалларга ааҕыыны көҕүлүөххэйиҥ диэн этиилээхпин. Ону холобур буолтан иһин туһааннаах дьоннор манна бу эйгэҕэ сүрдээх элбэх киһи мустан олорор. Холобур ити бу бу айар кинигэ кыһатын таһынан туһааннаах министерстволар халайааччылара бааллар. Онно мин этиилээхпин. Биһи Саха сирэ саамай ааҕар регион буолбуппутун өссө биир сонун хайысханан ыччаттар төрөөбүт тылларынан оҕолорун, урууларын дьиэ кэргэнинэн ааҕыыларын көҕүлүөххэйиҥ диэн этиилээхпин. Ол мин санаабар бу тон урукку кэмнээҕи, сэбиэскэй кэмнээҕи көлүөнэ сахалыы да нууччалыы даҕаны уус-уран литератураны эккирэтиһэн туран ааҕар дьон кинигэни бэйэтин чахчы баайын, киэҥ туттуутун курдук ылынар кэмэ этэ. Онуттан билигин ол үгэстэри тоҕус сыллар уутааҕы уустук кэмнэр уонна кэлиҥҥи интернет сайдыыта, социальнай ситимнэр киириилэрэ сотон туоратан эрэр. Ол көстүүтэ сүрдээх элбэх ыал библиотекаларыттан босхолоно сатаан буккроссиҥҥа уураллар, бөххө быраҕаллар. Онуттан мин санаабар бу хайысханы тохтотор, дьону сөпкө, ыччаты сөпкө иитэр туһуттан бу үөрэх министерствотын кыттыһыннаран, культура министерствотын кыттыһыннаран, сибээс министерствота, онуттан бу чахчы норуоттарын, дойдуларын туһугар кыһаллар общественность, депутаттар бары түмсэн ааҕар дьиэ кэргэн диэн проект күрэс оҥорон көҕүлээн күрэстэһиннэрэр киһи сонун буолуо этэ. Мин санаабар манна бу сахалыы куттаах, сахалыы тыыннаах суруйааччылар, журналистар, артыыстар, биллэр общественнай деятеллэр, политиктар даҕаны өйүөхтэрэ этэ диэн саныылаахпын, этиилээхпин. Оннуттан бу проекка бу биһи Саха сирин суруйааччыларын сойууһа, оннуттан Чолбон сурунаал редакцията үлэлииргэ, кыттыһарга, өйөбүл тирэх буолсарга, сүрүннэһэргэ бэлэммит диэн этэбин. Барыгытыгар болҕомтоҕут иһин махтанабын. Сахалыы тыл сатараан истин, сахалыы сурук-бичик үйэлэргэ сайыннын, күнтэн күн ыыра кэҥээтин. Гаврил Григорьевич, барҕа махтал итиигэ уонна тииһирдээх интэриэһинэй этиини оҥороҕун наадалаах итинник чахчы толкуйдаан кыттыһан оҥоруохпутун сөп этэ. Уважаемые участники презентации, представляем вашему вниманию сайт компании ayar ayarlib.ru. ayarlib.ru – это сайт для предоставления доступа к книгам издательства, входящих в категорию тематического плана для читателей муниципальных и школьных библиотек в электронном виде посредством сети интернет. Именно в адресной строке браузера вводим слово ayarlib.ru с английской раскладкой. Открывается страница авторизации для регистрации на сайте. Нужно перейти на страницу регистрации и нажать на кнопку «Регистрация» на странице и следовать инструкции, представленной на этой странице. Для регистрации вам необходимо скачать заявление на регистрацию, нажав кнопку «Скачать форму заявления на регистрацию» на странице и заполнить заявление и отправить на электронную почту ayarlib собачка mail.ru. В бланке необходимо указать информации. После подтверждения заявления на указанную вам электронную почту придет письмо с информацией для авторизации на сайте. Для этого введите полученный в письме логин и пароль на странице авторизации. Для регистрации физических и юридических лиц или других муниципальных учреждений, не являющимися библиотеками, не производится, так как сайт предназначен для использования только библиотеками и их читателями. Вот открылась наша главная страница сайта. Теперь переходим к функционалу. Поиск по сайту вы можете искать книгу на сайте по названию книги, автору или тексту аннотации. Для этого введите запрос в поисковую строку. Теперь можем пройтись по категориям книг, нажав на кнопку «Библиотека», и можно перейти к списку всех книг, а также просмотреть книги по категориям и подкатегориям. Список категорий находится в верхней части сайта. Например, детская литература. И тут представлены наши детские книги. Если нажимаем на какую-либо книгу, там выходит аннотация книги, обложка книги и техническая характеристика. Также там начать книги можете онлайн читать. При желании можете купить книгу, нажав на кнопку «Купить печатное издание». Тогда переходим на интернет-магазин для приобретения бумажного издания. Вот в этот, на сайте включены все издания, 53 наименования, которые вышли в 2020 году. Так, дальше идем. Для удобства чтения электронных книг в режиме чтения вы можете использовать дополнительные функции. Быстрый переход на страницу книги. Можно масштабировать, то есть уменьшить или увеличить масштаб отображения страницы книги. Поворот книги сделать можно. Включить горизонтальную или вертикальную прокрутку книги. Или переходить в полноэкранный режим. Дальше. Так, список книг можно сортировать по названию книги и по дате добавления. Теперь типы доступа к сайту и ограничения, которые имеются. Базовый доступ – это предоставляется всем зарегистрированным библиотекам. Доступ к сайту ограничен одним читательским местом, то есть одной активной сессией. Одновременный доступ с нескольких устройств ограничен. Второй тип – это расширенный доступ. Предоставляется зарегистрированным библиотекам дополнительные читательские места для доступа к электронной библиотеке. Доступ к сайту возможен с нескольких устройств. Стоимость сессий. Одна сессия, она бесплатно идет. От 2 до 4 сессий стоит 1000 рублей за сессию. От 5 до 9 сессий 900 рублей за сессию. От 10 до 19 сессий 800 рублей за сессию. От 20 и выше 700 рублей за сессию. Библиотека может предоставить доступ к сайту только в стенах библиотеки. Передача доступа третьим лицам запрещена. Нарушение условий использования могут привлечь ограничение доступа к сайту электронной библиотеки. Для оплаты и продления расширенного доступа необходимо зарегистрироваться на сайте, скачать и заполнить форму заявления на предоставление расширенного доступа со страницы профиля библиотеки и отправить по адресу shop.ayar@mail.ru. Оплата и продление расширенного доступа производится по выставленному счету после получения заявления на изменение типа доступа. Количество необходимых читательских мест указывается в заявлении на изменение типа доступа. По истечении оплаченного срока система автоматически ограничивает доступ к ресурсам сайта для библиотеки на одну активную сессию. Расширенный доступ оплачивается на один календарный год. В рамках электронной библиотеки ayarlib.ru под календарным годом понимается срок от 1 января до 31 декабря текущего года. С дополнительной информацией вы можете ознакомиться на справочных страницах сайта. Так, вот таким образом вы можете получить доступ к нашей электронной библиотеке. Теперь с нами на связь выходит библиотекари нашей республики. Слово предоставляется Максимовой Саргалане Васильевне, директору Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия. Пожалуйста. Саргалана Васильевна. Баалста микрофонуттан араарыҥ эрэ. Саргалана Васильевна, видимо, отключилась. Слово предоставляем Акаемовой Варваре Николаевне, директору Молдавской межпоселенческой централизованной библиотечной системы. Варвара Николаевна, бааргын да? Баарбын. Үтүө күнүнэн эһигини бука барыта бу түмсүбүппүтүнэн итиитик истинник Уус Алданнар ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Уонна Август Валерий Николаевич үтүө мааны тылларгар махтал. Ити бе ол мин үтүөм буолбатах. Биһи үлэлиир үлэбит Баһылай Баһылаевич Никиперэп Күлүмнүүр хаҕаттан Уус Алдаҥҥа библиотекаларга убаастабыллаах уонна харыстабыллаах сыһыан баар. Ол иһин оттон биһи хаччыбыт син кыралаан аччаатар даҕаны хаччынан сөптөөхтүк улууспут хааччыйан олорор диэхпин баҕарабын. Уонна оттон бээһээ Сангей кинигэтигэр сүрдээх үчүгэй кинигэ сүрэхтэниитигэр сылдьан наһаа астынан, дуоһуйан, үөрэн-көтөн олоробун. Наһаа үчүгэй кинигэ таххыбыт, ити кинигэни биһи уже ылбыппыт. Ыламмыт уже ааҕааччыларбытыгар бу ый бүтүүтэ тиийиэҕэ. Онон чэ итинник үтүө мааны үлэҕитигэр эһиэхэ бука барыгытыгар махталбытын тириэрдэбит. Уонна Марина Гаврильевна ааспыкка миэхэ эрийэ сылдьыбытын кэнниттэн мин наһаа элбэх дьону кытта ааҕааччыларбытын, коллегаларбытын кытта ыйыталастым. Бороҕон иһин диэн, ыраах нэһилиэктэри диэн. Онно бэйэлэрин санааларын маннык эттилэр. Туох диэннэр, наһаа үчүгэй, конечно, инник электроннай быһыытынан кэллэрэр, ол гынан баран библиотека иһиттэн таххыбат диэнтэн бары ыарырҕаталлар. Уонна ти Гаврил наһаа үчүгэйдик эттэ дии, оҕо ааҕыыта диэн. Төрөппүттэр туох дииллэрий диэ, биһи киэһэ оҕобут утуйуон иннинэ уопсай бичик кинигэлэрин ааҕабыт. Маннык аахтахпытына биһи электроннай буолан баран библиотекарь баран ааҕар буоллахпытына биһи оҕобутун кытта бу ааҕыыга тардыһар, оҕобутун кэрэҕэ-үтүөҕэ угуйар, төрөөбүт тыл сүмэтигэр угуйар сибээспит сүтэн хаалар дииллэр. Ону татылыһыаххытын сөп буоллаҕа диэтэххэ, ону биһи элбэх оҕолоох дьоҥҥо кинигэни оттон биири гына тылыһыахпыт, а так сүрүннээн биһи библиотекаттан уларсабыт дииллэр. Онон ити оҕо кинигэтэ аҥардас тугунан кэлэрин, электроннайынан кэлэрин төрөппүттэр, нэһилиэк киэннэрэ сөбүлээбэтилэр. Уонна хаастаах дьонтон ыйыталастым. Хаастаах дьоннор этэллэр биһи хасыар дэрдэ күн сырдыгын батыһа ааҕабыт. Онно эмиэ онно ол библиотекаҕа тиийэн ааҕыахпытын баҕарбыппыт да иһин бу туохха интернетинэн ааҕар компьютеры маҥаан олорор эмиэ ыарахаттардаах буолуо. Биһи кинигэни хасыар уһуктаан киэһэ утуйаары сытан кумааҕыбытын тутан ааҕарбытын ордоробут диэн. Уонна саамай соһуйбутум диэн эдэр дьонтон ыйыппыппар библиотека иһигэр иһиттэн биһи улассаммыт библиотекаттан суруттараммыт ылыахпытын сөп дуо дииллэр электронно маннык көҥүллэммэт диэтэхпитинэ ээ оччоҕуна биһиги лучше атын сиртэн ааҕарбыт ордук дииллэр ол диэн итинник эттилэр ол быһыгар Бороҕоннооҕу оҕо библиотекатын сэбиэдиссэйэ Вера Алексеевна туох диир Кэлэн ааҕыахтара диир, оҕолор ааҕалларын сөбүлүүллэр диир. Онон чэ нэһилиэк уонна улуус киинэ араастаһыылара сүрдээх элбэх. Оннуттан мин туох диэххэ. Наһаа ити кинигэлэрбит таҕыстылар да кэлэллэр дуу или холколонон хойутаан кэлэллэр дуу? Ити, ити вопрос турар. Уонна иһин уһуннук үлэлээбит директор быһыытынан библиотека оруолун толоро сатыыр тэрилтэ наһаа элбэх. Онон туран буоллаҕына эһиги сүбэҕитин холбооҥҥут бу биһиги национальнай библиотекабыт электроннай библиотеката наһаа үчүгэйдик үлэлии олорор. Бу пандемия иннинэ национальнай библиотека бэйэтин истиэнэтин иһигэр эрэ ааҕар этибит, онтон бу пандемия кэмигэр, конечно, допуск биэрэннэр дьоннор сүрдээҕин аахтылар, ааҕар ити ааҕар регион буолбуппутугар ити эмиэ оруолу оонньуур. Онон хайдах эрэ библиотека оруолун толоро сатаабакка национальнай библиотеканы кытта бииргэ сүбэнэн үлэлииргит буоллар, иһит-интиэбитин хайдах учуоттуубут? Эмиэ дорожнай карталаах дьоммут, бастаан мин истэн баран наһаа үөрбүтүм. Биһиги дорожнай картанан библиотека сылдьыыны учуоттуубут, онтуойбутунан үлэбит мээрэйдэнэр, онно наһаа үчүгэй диэбитим. Ааҕааччыларбыт интэриэстэрэ олох атын буолан таҕыста. Сөп. Итинник курдук тэнэтэбин, онтон туох барыта хаҥа хаҕылааһын олоххо киириитэ иһин туох баар иһин араас ыарахаттары көрсөр, онтон хайар өттүнэн биһиги бука бары бу тугунан төрөөбүт тылбытыгар, билиигэ-көрүүгэ, дьоммутугар үчүгэйи эрэ тиэрдээри, ыччаттарбытын үчүгэйгэ эрэ үөрэтээри уһуйаары үлэлиир дьоммут. Онон туран буоллаҕына биир тылы булан уопсайынан даже бу республика правительство заказа социально значимай диэн итини өйдөөҥҥүт биир тылга кэлэҥҥит үлэлииргит буоллар диэн баҕалаахпын. Мин бастаан кырдьыгын эттэххэ наһаа үөрбүтүм. Сөп. Уонна туран буоллаҕына ити туохха ити эппиппин өйдүргү өйдүргү өйдүөххүтүн наһаа баҕарабын. Оҕо литературата хаһан баҕарар төрөппүт төрөппүт оҕону кытта сибээһэ тугар чугаһыырыгар оҕо төрөппүт оҕону кытта биир өйгө-санааҕа төрөөбүт тылыгар үөрэтэригэр бу сахалыы литература наһаа наадалаах. Холобура, ити биһи биир дойдулаахпыт Уйбаан Баһылайабыс кинигэтэ биһиги постоянно таҕыстаан аайы ылабыт, иккилии экземпляр иҥин ылабыт. Ол да буоллар син биир тиийбэт. Дьоннор улассаллар, ааҕаллар, оҕолоругар үтүөҕэ-кэрэҕэ үөрэтэллэр. Уонна оттон мин бастаан директор буоларбар Афанасий Васильевич этэн турардаах, Варвара Николаевна, эн биир өйдүөхтээххин, кыра бөһүөлэк, ыраах бөһүөлэк оҕото улахан Бороҕон киинин оҕотуттан кыра информацияны ылыахтаах. Ол онон биир тэҥҥэ тутуллуохтаахтар диэн биһиэттэн билигин комплектование боппуруоһугар наар итинник курдук үлэлээн кэллибит. Ыраах нэһилиэктэр оҕолоро нэһилиэнньэтэ Бороҕонтон итэҕэс информацияны ылыахтаах диэн. Онон чэ саҥа саҕалааһыҥҥа ситиһиини ити биһи эппиппитин толкуйдаан көрүөххүтүн баҕарабын. Уонна оттон биир тылынан барыта туох барыта оҥоһуллар үчүгэйгэ диэн оҥоһуллар буоллаҕа дии. Онон чэ толкуйдааҥҥыт үлэҕитигэр, уопсай үлэбитигэр, барыта дьоммут-сэргэбит туһугар үлэбитигэр ситиһиини туһалаах буоларбытыгар баҕарабыт. Бүттүм. Варвара Николаевнаҕа махтанабыт этииҥ иһин. Мин итиннэ кыратык быһаарыахпын баҕарабын. Бу сайт өйдөөбүккүт курдук урут босхо бэриллэр кинигэлэри бу сокуон быһыытынан боппуттарын быһыытынан биһиги ол босхо биэрэрбит оннугар бу сайт оҥордубут. Манна тематическай былаанынан тахсыбыт бу судаарыстыба көмөтүнэн тахсыбыт кинигэлэр эрэ бу сайтка киирэллэр. Итини сэргэ биһиги маассабай ааҕааччыга диэн атыыга диэн сүрдээх элбэх кинигэни оҥорон таһаарабыт. Онон ити Варвара Николаевна салайааччылаах Уус Алдан библиотеката Сүрдээх элбэх продукцияны биһигиттэн ылар, ону эһиги бэркэ билэҕит. Онон оттон бу сайтпыт ол иһин чуолаан бу судаарыстыба көмөтүнэн тахсар социальнай суолталаах кинигэлэргэ аналлаах сайт буолар. Өссө төгүл тоһоҕолоон бэлиэтиибин, урут босхо биэрэр буоллахпытына, ол билигин көҥүллэммэтин быһыытынан, ол оннугар биһиги бу маннык сайт оҥордубут. Уонна биири өссө бэлиэтиибин, биһиги биһиэхэ бу республика бюджета толору үбүлээбэт бу кинигэ тахсыытын, кини бу социальнай суолталаах кинигэ тахсыытыгар уопсай ороскуот 70 бырыһыанын биэрэр, 30 бырыһыанын биһиги атыылааммыт бэйэбит толунуохтаахпыт. Ол быһыытынан биллэн турар ол бу сайт бу сайтка эмиэ бастакы миэстэтэ босхо диэн уонна аҕата төһөнү баарар ылыаххытын сөп, ол туһунан ити баарын Марина Гаврильевна иһитиннэрбитэ. Онон ол ити тугу эмиэ толкуйдуохха сөп, холобура сүбэлэһиэхпит, дьиэҕэ илдьэ баран ааҕыы туһунан итини эмиэ толкуйдуохпут. Уонна оттон ити хаас кырдьык биһиги эмиэ дьон-сэргэ интэриэһин учуоттаан Национальнай библиотекаҕа көҥүл биэрэ сылдьыбыппыт. Бу биһиги сорох кинигэлэрбитигэр эһиги доступ биэриэххитин сөп диэн. Ол гынан баран ханна барытыгар оттон авторскай быраап диэн баар. Авторскай быраап туһунан сокуон. Онон ол суруйааччылар даҕаны, айар суруйар дьон да бырааптара онон көмүскэнэр уонна биһиги кинигэ таһаарааччылар бырааппыт эмиэ ааптарскай сокуонунан көмүскэнэр. Холобура, биһиэхэ оттон хомойуох иһин оннук элбэх үп-харчы биһиэхэ көрүллүбэт. Көрүллэрэ буоллар уонна барытын 100% биэрэллэр эбитэ буоллар биһиги кинигэ баатын таһаара-таһаара эдэргэ дылы барыгытыгар буор босхо биэртэлиэн биэртэлиэ этибит, ыһан кэбиһиэ этибит, онон оту хомуйуох иһин оннук этэргэ дылы коммунизм ханна да суох буоллаҕа дии. Онон биһиги эмиэ кинигэбитин атыылаатахпытына ыал буолар тэрилтэбит, онон ити итини эмиэ эһиги сөпкө өйдүүргүт буоллар диэн мин баҕара саныыбын. Август Васильевич махтал. Дьэ билигин ыйытыылар киирэн эрэллэр уонна заявлениелар эмиэ киирэн эрэллэр. Ону презентация кэнниттэн ити заявлениеларга эппиэт оҥоруохпут. Оттон ыйытыылары ayarlipsobachka.ru диэн электроннай аадырыска суруйуҥ, онно барытын сиһилии эппиэттиэхпит диэн иһитиннэрэбит. Сөп уонна салгыы билигин биһиэхэ Макарова Светлана Егоровна Амма улууһуттан холбоһор. Баһаалыста. Светлана Егоровна. Аха, баарбын. Аха, дьэ истэбин. Мин бу бастатан туран бу саҥа электроннай библиотека сайтаһыллыбытынан уонна иһи Бичик кинигэ кыһата айар диэн ааты ылыммыккытынан итиитик истинник Амматааҕы кииннэммит библиотечнай тиһик коллективын аатыттан итиит истинник эҕэрдэлиибин. Ааҕааччыларбыт ааттарыттан онно биһи саамай үөрүүлээҕи оттон бу быйыл төрөөбүт тыл күнүгэр Амма улууһа Аһаам айааҕар олус диэн аакка тиксибиппитинэн олус диэн үөрдүбүт. Ааҕааччыларбыт эһиэхэ махталларын тиэрдэллэр. Бу оттон бу библиотека үлэтэ эрэ буолбакка биһи Амма библиотеката Амма нэһилиэгэр икки пууннаахпыт кинигэ атылыыр, бичик кинигэлэрин атылыыр. Ол олор да олортон да хаччы киирбитинэн уонна бу биһи 600 тыһыынча 2 тыһыынча сүлбэ сыллаах 600 тыһыынча кинигэни хааччыйыыга библиотекалары хааччыйыыга көрүллүбүтүгэр биһи бу айар бичик кинигэ кыһатыттан 230 35 тыһыынча сууммаҕа кинигэ атластыахпыт эмиэ оруоллааҕа буолуо дии саныыбыт. Бу биһи ол 39% ити киирбит биэрбит хаччылартан атласпыппыт биһи ааҕааччыларбыт сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Бу кинигэ кыһатын кинигэлэрин уонна сэҥээрэллэр. Онтон бу электроннай библиотека аһылларыттан үчүгэй. Биһи ааҕааччыларбыт эмиэ оттон тиэрдиэхпит. Уонна бу именно оттон библиотекаҕа ааҕар диэн сүрдээх да ыарахан буолара буолуо. Кырдьык ити Варвара Николаевна эппитин курдук. Оттон хайдах кыалларынан оттон үлэлэһэ сатыахпыт дии саныыбын. Оннук. Сөп, Аммалары биһиги эҕэрдэлиибит өссө төгүл саамай ааҕар регион, саамай ааҕар улууһа аатырбыккытынан биһиги Махтал. туох республикаҕа тыл управлениетын кытары ити ыытабыт итинниги хаһыс таһыла буолла. Инники өттүгэр бу икки төгүл Хубуруччу Ньурба улууһа саамай ааҕар улуус аатын ылбыта. Бу маннаттан библиотекалар көрдөрүүлэрэ, бу улууска төһө кинигэ тахсара, хас бу улууска хас кинигэ атыылыыр маҕаһыын, точка баара итиннэ араас критерийдэринэн көрөн сыаналыыбыт. Оннуттан манна мин Амма ларга туһаайан этиэхпин баҕарабын бу Аммаларга Прасковья Ивановна Емельянова диэн үрдээх үчүгэй баһылык уһулбуйааччы баар этэ. Кини баарыгар толуктан эрдэ бараахтаабыта хомойуох иһин кини баарыгар кырдьык дьэ бу Аммалар тылга 15-тии, сүүрбэлии кинигэни бэчээттэтэр, ол эбэтэр хас биирдии хас биирдии бэйэлэрин олохтоохторугар букатын үстүү түөртүү кинигэ тиксэрин гына холобура Россия билигин уопса көрдөрүү оннооҕор намыһах көрдөрүү биир киһиэхэ төһө кинигэ тиксэринэн Онон дьэ ити Аммалар эһиги саамай нууччалыы эттэххэ заслуженнай кыайыыгытынан өссө төгүл итиитик эҕэрдэлиибин. Сөп билигин биһиэхэ Усуйаана улууһуттан депутатскайтан Семенова Туяра Яковлевна холбоһор. Баһаалыста, Туяра Яковлевна. Ибээскэ бааргын да? Туяра Яковлевна. Сөп чэ ыраах ол Усуйаана улууһуттан кыайан сибээскэ тахсыбата быһыылаах киирбитэ даҕаны. Сөп чэ билигин буоллаҕына баһаалыста атын библиотекалар даҕаны библиотекардар бэйэҕит санааларгытын, ыйытыыларгытын этиэххитин манна этиниэххитин сөп. Эһиэхэ тылы биэрэбит. Манна биһиги 100 киһилээх этэ бу зуммут, онно 100 киһи туолан өссө ситэ таһынан барбыта, ону тэҥэ билигин Ютубка 50-тан тахса киһи холбонон олорор, онон дьэ ким туох ханаалааҕый, туох этиилээҕий, уопсайынан бу кинигэ тахсыытыгар, бу сайт туһунан диэн Боппуруостарга санааҕытын этэргитигэр көрдөһөбүт, баһаалыста. Так, можно мне, да? Можно? Пожалуйста. Пожалуйста, слушаю. Это Галина Федосьевна Леверьева, Национальная библиотека. Сарглану Васильевну срочно вызвали на совещание другое, поэтому она ну, вынуждена была уйти. Но я что хочу сказать? Я, во-первых, хочу поблагодарить очень Валерия Николаевича Луковцева за то, что он э, ну, защитил наши, защищает наши интересы по финансированию э, комплектования библиотечных фондов. Так? Конечно, нам сейчас очень поддержка нужна, потому что действительно у нас не только в нашей республике, но и по всей стране, конечно, денег не хватает, финансирование у всех уменьшается, но тем не менее, конечно же, вот э, комплектование библиотечных фондов, подписка на периодические издания, ну, библиотеки должны, по крайней мере, какой-то минимум получать. Также. А у нас есть улусы, которые вообще ни копейки не дают на, на финансирование, на, на комплектование библиотечных фондов. Э, я сегодня очень хочу э, очень поздравить Августа Васильевича тем, что начинается вот новое дело, э, презентация электронной библиотеки. Это современно, это очень как бы в тренде, в тренде, значит, сегодня. И, в общем-то, Вот я думаю, что, конечно, в стенах библиотеки будут использовать. Если человеку нужна какая-то литература, ему без разницы, в каком виде его читать. Но вот мы же, когда писатель пишет, издательство издает, он надеется, что эта книга будет, дойдет до своего читателя, и вот будет книговыдача большая. Ну, читаемость будет большая, оборот будет большой. И вот в те условия, в которых сегодня вот находится вот эта электронная библиотека и ее сервисы, я думаю, что ограничивают число пользователей вот этой библиотеки вашей, да, электронной библиотеки национальной литературы. Поэтому я думаю, что функционал нужно развивать и открыть доступ читателей библиотеки, вне зависимости, дома они находятся или в библиотеке они находятся. Вот, это, вот в эту сторону надо думать. Но а с другой стороны, я вообще-то думаю, что все-таки вот поступление безвозмездной литературы на бумажной основе, надо как-то вот пути, может быть, что-то найти, какой-то выход, потому что не секрет, якутскую книгу уже читает пожилое население, ну, люди, которые носители языка и которые уже в течение всей своей жизни привыкли читать книгу на бумажном варианте. И их очень довольно-таки будет сложно им вот читать эту книгу в электронном виде. Поэтому все-таки какими-то общими усилиями, может быть, мы найдем выход. Вот даже центральные издательства, они говорили о том, что мы вам отправляем книгу в электронном виде, а вы себе распечатаете сколько хотите. Вот даже вот такие выходы есть. Поэтому я очень хочу, чтобы все-таки наш якутский язык развивался, и как бы он не умирал. И вот, конечно же, вот деятельность издательства «Аяр» именно самый вот основной как бы наш этот локомотив в этом деле. И совместными усилиями нам надо найти такой выход, чтобы действительно у нас не прекращался поток людей, которые читают вот эту социально значимую национальную литературу, книгу на языках. Я вам желаю дальнейших успехов. Я хочу, чтобы Национальная библиотека, библиотеки республики и муниципальные, которые сегодня есть, сидят тут у нас, надо приложить нам все усилия, чтобы вот наше национальное издательство процветало, а народ читал ту книгу, которую он хочет читать, особенно вот социально значимую. Спасибо. Галина Федосьевна, этиигэр махтанабын. Оннуттан биири этиэхпин баҕарабын бу биһиги ыам ыйын бүтүүтэ мобильный приложение оҥоруохпут. Билигин оҥоро сылдьабыт. IT компания кытта договор түһэрсэн ити үлэ бара турар. Ол мобильный приложение оҥордохпутуна онно туох баар кинигэлэрбит барыта киириэхтэрэ, баһаам элбэх кинигэ киириэҕэ. Возможно, тыһыынчанан кинигэ буолуон сөп. Ол мобильный приложение аһылыннаҕына арыйдахпытына, ким баарар онтон киирэн ааҕар кыахтаныаҕа, онно босхо да кинигэлэр баар буолуохтара, атыыга даҕаны кинигэлэр баар буолуохтара. Уонна онно мобильный приложение биһиги били дьоннорго судургутутан абонементнай абонементскай систиэмэннэн ити арааһа үлэлиэҕэ мобильный приложение. Онон определеннай холобур ыйга баччаны төлөөбүт киһи төһө баҕарар онно доступтаныаҕа. Онон ити үлэ аныгы хайысханнан барыта баран иһэр. Онон бу билитиэкэлэргэ даҕаны, биһи ааҕааччыларбытыгар даҕаны инники өттүгэр туттарга табыгастаах буолуоҕа. Уонна оттон итиэн сөпкө этэҕин, кумаахы кинигэни эмиэ бу судаарыстыба үбүнэн тахсар кинигэлэри, социальнай суолталаах кинигэлэри кумаахыннан эмиэ бибилитиэкэлэргэ тиксэрэри биһиги олох оннук тиксэримиэххэ диэн боппуруоһу туруорбаппыт. Биллэн турар, итиннэ судаарыстыба правительство өттүттэн туох эрэ быыс-хайаҕас буллахтарына, хайдах эрэ үп-харчы көрдөхтөрүнэ, биһиги ону биэрэргэ бэлэммит. Спасибо. Махтал. Дьэ өссө ким туох этиилээҕий, ыйытыылааҕый? Баһаалыста. Сөп манна чатка биир ыйытыыга эппиэттээн кэбиһиим. Төрүт культура учебниктарын, учебнай пособиеларын Даня Алмаз эрэ таһаарар дуо диэбиттэр. Кинилэр бэһистэн тохсус кылааска дылы таһаарбыттара, алын кылаастары уонна онус уонна 11 класстары биһиги таһаарбыппыт, биһи компания ол атыыга баар, ону баһаалыста хакаастыаххытын сөп. Уонна чаакка маннык ыйытыы баар эбит: электроннай библиотекаҕа хас сыллардаах кинигэлэр баалларый уонна төһө кинигэ баарый диэн Елена Иннокентьевна боппуруос биэрбит. Ону буллаҕына эппиэтэ маннык: бу сайтпытыгар, бу презентацияга олорор сайтпытыгар биһиги холобура бу 2020 сыллаахха киэн тахсыбыт кинигэлэри барыларын уктубут. Биһантан тахса кинигэ. Уонна бу сылын аайы бу сайт саҥардыллан иһиэх, кинигэ тахсан истэҕин аайы бу сайт саҥардыллан иһиэҕэ. Сөп, чэ, өссө? Сөп барыта өйдөнөр курдук быһыыта, тоҕо эрэ ыйытыы киирбэтэ уонна оттон ити эпиппит курдук өскөтүн регистрацияҕытыгар туох эмит кыаллыбатаҕына эбэтэр туох эмит ыйытыылаах буоллаххытына биһиги электроннай аадырыспытыгар суруйаҥҥыт ыйытыаххытын сөп ayarlipsobachka.ru Өссө биир боппуруос киирбит: возможно ли размещение на ликрест изданий диэн от Даниловой Раисы. Да, мы размещаем свои издания на Литрест, только они принимают, пока принимают только издания на русском языке. Поэтому издания на русском языке, наши издания уже второй или третий год уже размещены на Литрест. А также бумажные книги, можно наши бумажные издания можно приобрести в таких площадках, как Озон, Вайлдберриз, Лабиринт. И вот мы на днях подписали договор с крупным книжным ритейлером московским, федеральным, и надеемся, что наши бумажные издания будут представлены и в книжных магазинах российских городов и больших поселений. Эпиппит курдук манна билигин ютубунан биэһонча киһи көрөн олорор уонна бу биһиги бу презентациябытын уһуллубут уонна ютубка угабыт онон баһаалыста өссө бэйэҕит ютубунан сыта көрө сыта көрө өссө көрүөххүтүн сөп ити биһиги туохпутун хайдах быһыылаахтык бу регистрацияны ааһаргытын ол онно барыта көстөр. Ити бүгүн кэпсэппиппит, ол онно истиэххитин эмиэ сөп көрүөххүтүн сөп. Чэ, билигин оттон махтал, активнайдык кыттыбыккытыгар, истибиккитигэр, сэҥээрбиккитигэр биһиги оттон мэлдьи бииргэ үлэлэһэр үтүө мааны доҕотторбутугар, библиотека үлэһиттэригэр Сүрдээҕин мэлдьи махталлаахпыт, эһиги биһи кинигэлэрбитин саамай ааҕааччыларга тиэрдээччи, пропагандалааччы, харайааччы дьон буолаҕыт. Онон эһиэхэ барыгытыгар сүрдээх эппиэттээх, олус наадалаах үлэҕитигэр ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Махтал, дьэ билигин оттон үлэбитин түмүктүүбүт. Балтараа чаас устата бу презентация ыытылынна. Онон бүгүн биһиэхэ манна киирэн истибит бука бары библиотекардарга махтанабыт уонна оттон аныгыскы көрсүөххэ дылы эһиэхэ ситиһиилэри үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт, тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.